Nyoe bak po dubelé peue na. Nyang ka ipeungeut, cuma ureueng peungeut Aceh nyang seubeutôi jih. Nyang tapiléh mantong nyang ka dipeungeut geutanyoe bansa Aceh, berarti nyang pulo harta di nanggroe Aceh, nyang ka pulo-pulo di nanggroe Aceh, nyang nyan mantong tapiléh. Kiban? Simpel mantong kan? Meunyoe menurut Abu Cik nyang ka peungeut nyan bak nomor sa atau bak nomor dua? Ban hana tateubiet mandum, mandua peungeut nyan, nyang peungeut agama, nyang peungeut politik. Ya, nyan seumeungeut mandum nibak nyan. Andai saja han terjadi peungeut-peungeut, maka han terjadi partai dengan partai, bahkan ngadu domba sindir menyindir, pojok memojok. Nyoe keuh nyan partai seumeungeut teuma mandum, jadi toh takeuneuk jak piléh syedara meutuah. Peue tapiléh peugadôh peujuangan, peue tapiléh mantong peujuangan bah pih ka lheueh dikhianat. Jaweueb tian. Bele Abu, nyan statement droeneuh, menjurus. Jadi leubeh gét neujelaskan toh nyang tapiléh meunan. Sabab droeneuh nyan na, meunyoe bagi lôn, kata droeneuh na mendukung Abu. Dalam kategori lôn kan nyang ka lheueh peungeut teuh. Toh nyang ka lheueh peungeut. Ngon makna. Kon bermakna lôn jak dong saboh-saboh pihak kon. Karena mandum inoe ureueng Aceh ureueng peujuang. Nyo kan? Nyan ureueng peujuang, geuba peujuangan Aceh. Meunyoe han, hanjeuet geupeudong, hanjeuet geupeudong. Nyan, hanjeuet geupeudong partai tanpa peujuangan Aceh. Tanpa peperangan di Aceh hana teudong partai dan han lahé damé MoU nyan. Kiban maksud gurée, jeuet beurangkasoe jeuet tapiléh hana masalah. Meunyoe memang bék karu-karu, tacok salah sidroe berarti di salah sidroe keutua, sidroe teuk keu wakil, peudong di antara bandua berbagi. Jeuet meunan mantong. Nya. Inoe tapiléh inoe sot ureueng nyang peugah-peugah nyang ka berilmu, ka panyang kiban, ka berpengalaman, ka berpendidikan tinggi. Keu nyoe, gohlom teuntée ya. Nya, gohlom teuntée gurée meutuah, syedara lôn nyang mubahgia. Meunan cit meunyoe pengkhianat nyoe, terkadang lika-liku memang jih ka tateupeue jih memang ureueng seumeut. Ya, adak meujeuet talakée doa nibak Po, bék lé seumeut ka ukeue na cara. Oke. Kiban, jeuet meunan. Nyang sagai nyang jeuet lôn sampaikan, teurimong geunaséh, beurek that. Berarti 01, 02. Hana lôn jaweueb meunyoe keu peukara 01. Nyan meunyoe lôn tanggapi meunoe, ata Abu Syik peugah nyan kon hana jeulaih ya. Maksud jih meunoe Abu Syik. Nyoe kon buet piléh pemimpin nyoe kon buet main-main aneuk peugah. Peue nyang piléh ata, peue maksud jih piléh ata kali peungeut. Pane meunan cara piléh pemimpin. Bacut di antara piléh nyang paling göt, di antara nyang brok piléh nyang di brok. Meunan tangai jih. Ka jeuet cit jinoe. Nyoe seulama nyang peureulée tabahas inoe masa jabatan gubernur gob. Ka nyoe. Sigohlom gubernur gob na teujadi inoe konser meukonser inoe na teujadi ini itulah di nanggroe Aceh peue hana? Neujaweueb tiat. Aci neujaweueb tiat. Nyoe bék lé tapeugah keu, bék lé tapeugah inoe keu sa Muharram nyang uroe Islam, tapi jitem langgar syariat Islam lé ureueng nyang teupeue huköm. Kiban nyan inoe huköm jih inoe. Soe brat dosa inoe ureueng nyang teupeue huköm geulanggar huköm ngon ureueng nyang hana teupeue huköm geulanggar huköm? Neujaweueb tiat. Oke. Ci neutulông jaweueb tiat, syedara meutuah. Na solusi. Kiban ka lom lôn sampaikan. Oh, mak Teungku Nahnu droe, paih na na awé ngon awé kupeuduek ka teungoh rhueng. Kemah gurée. Hai, Putra, Putra, Putra ka keuheung keu lôn lom. Tapi meunyoe untuk kali nyoe lôn sependapat dengan Abu Syik. Untuk kali nyoe sependapat dengan Abu Syik. Kon kiban, kon maksud jih nyoe Abu Syik kon peugah masalah 01, 02, hana geupeugah nyan lé Abu Syik. Kon ilôn nyang na geupeugah nyan piléh pemimpin nyang kali peungeut geutanyoe. Beutôi, beutôi, cuma menurut penyampaian Abu Syik, ilôn ka kutuho, jadi ilôn sependapat ngon nyan. Meunyoe neutanyong untuk ka kujelaskan. Meunoe Bang Ali, bék niat tafsir droe na haba Abu Syik, na Abu Syik. Kon ilôn tafsir untuk lôn, untuk lôn. Ya, ya, untuk pribadi lôn. Ureueng droe na su lôn ka neumeukab leubeh keudroe. Maka jih bék neukoh-koh video lôn di saat neucok. Neudeungoe beujeulaih-jeulaih. Ya, bék neucok neukoh neusimak inoe neubah inoe. Bak teumeunak. Lebih tanggapan nyang gak bukan marah. Kalau lebih tanggapan inoe, ka jeuet. Oke, göt meunyoe meunan. Inoe banmandum ureueng Aceh padum boh nyang ka lahé berarti dua boh pihak keu nyoe, A deungon B keu nyoe, 01, 02. Peugöt peujanjian saboh jinoe, peugöt saboh surat inoe tanda tangan inoe lé jih deungon bansa Aceh banmandum inoe jeuet, barangkasoe bék calon tok droe keu peumimpin. Barangkasoe jeuet calon, tapi hana peue-peue. Peugöt saboh agreement, peugöt saboh perjanjian. Perjanjian peue, Abu Syik? Perjanjian nyan dalam menggapai 5 thon berarti mencalonkan diri keu sibagoe gubernur, 5 thon ureuëng nyan pejabat, geuduek keu sibagoe jabatan. Jadi, dalam rangka 5 thon apabila han ék geuselesaikan dalam 5 thon nyan kiban tapeugöt huköm. Peue jeuet tahuköm gantung maupun tembak mati. Ci peugöt, bak dua boh pihak inoe jeuet. Kiban. Ci peugöt penyetujuan jinoe pembahasan. Hai, tanyoe na syariat Islam mata droe, kiban huköm. Jimeuhuköm ngon huköm Yahudi, jimeu-Yahudi tan lagèe nyan. Ha, jih neu, jih ban neu, ka neu kiban ho. Jih ho. Jeuet peudong saboh keadilan jeuet po, jeuet po maté. Pak huköm, huköm ma keuh. Buka, ban gurèe nyoe bangai that lagoe gurèe. Kan beutôi, meunoe, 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 ho kang guna nu. Nyan nyang geusampaikan lé Abu Syik lôn meuho. Artinya, apabila singoh barangkasoe jeuet peumimpin di Aceh nyoe, peudong huköm Islam kafah, ureuëng ceumeucue koh jaroe, ureuëng meuzina, tak meunyoe kali meukawen rajam. Nyoe meunan Abu Syik. Nyan mustahil. Kon, kon keunan nyang tujuan, nyang maksud lôn, nyang maksud lôn kon keunan, nyang maksud lôn kon meunan. Ya. Kon meunan, kon meunan maksud lôn. Ya. Inoe meuseujid lôn nyang calon droe keu gubernur. Apabila lôn dalam jangka 5 thon lôn han ék kupimpin peusejahterakan bansa Aceh, lôn dipoh jeuet. Keupeue cit mudah untuk mencalonkan diri inoe jak lakée suara bak rakyat. Tapi di saat inoe tajelaskan, tapeutimang, berarti huköm lé rakyat nyang peutimang inoe. Bék huköm geureuda sampoh, kiban. Kheun ureuëng ramé inoe. Kiban, jeuet meunan. Bukan ikot saboh perjanjian. Nyan soe-soe mantong di antara dua pihak bék taganggu. Nyan nanggroe ka peugah droe keuh. Dua boh pihak nyan. Gurée. Dua boh pihak nyan geutanyoe bék taganggu, tapi di antara dua boh pihak nyan toh singoh nyang meunang, tapi ban dua boh pihak peugöt peunyetujuan. Peugöt peunyetujuan tanda tangan deungon bansa Aceh. Kontrak politik, ya? Teungku meutuah. Kamoe ho maksud nyan kan? Maka jih. Ka, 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 Abu Syik. Jadi, Abu Walid, meunyoe ka neuteupeue Abu Syik sidroe krak politik, maka jih syedara meutuah, saboh até bansa mulia, supaya lahé Aceh merdeka. Jinoe bék tajak bangga-banggakan deungon partai, tajak ba nan peujuangan Aceh. Hai Abu. Abu meunoe, meunoe mantong Abu nyan neupeugah limong thon ukeue na ék droeneuh. Gèt, gèt. Na ék droeneuh peugah meunan tan deungon. Ka beureh, ka beureh. Lôn ortodok pleuh lam Komal nyoe. Jadi keuneuk deungoe wacana, argumentasi ureuëng-ureuëng nyang politik nyang hayeue. Jadi watée kusimak enteuk kan, buktoe cok. Jadi lôn ortodok pleuh lam Komal nyoe. Jadi langsung bak Ayah Surya aju kiban. Bèk tamah ortodok pleuh lôn inoe lom. Beres, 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 beres memang. Hai, tanyoe hampir sama cit nyoe. Inyoe geuyue piléh kan dua kandidat. Jadi hana panyang bak kupeugah piléh nyang meunang mantong. Meunang peue? Bak meunang bak survei. Survei inoe ka ipeugah berarti Lembo Isa ka 51% ka inoe meunang ipeugah. Ka keuh piléh nyan mantong Walid. Peue panyang. Beutôi, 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 beutôi. Meunyoe Bang Ali peugah, berarti ka payah tapiléh nyang meunang, keunan berarti. Ilôn kupiléh nyang meunang, Walid. Meunang bak survei, keu nyan kupiléh ju deh. Peue tapeugah man, hampir sama jih mandua nyan. Ya. Kan sebab survei nyoe ilmiah jih, kan, walaupun meleset bacut, nyang meunan mantong kan, meusti meleset bacut. Karena survei nyoe kon asal-asalan, jih kan, jih dipertanggungjawab. Ya, meunan ayah muda, beutôi, beutôi nyan. Survei, hasil survei mencapai 60% Ombos. Jadi, piléh laju nyang meunang. Survei baroe, na teubiet survei, hasil survei baroe sekitar 60 lah. Ya. Nyang muda, nyang muda, survei jurong nyang muda. Wan. Debat kandidat kali. Hai debat kandidat galom, maka jih lôn kudu sak beuna keu debat kandidat. Oh, meunoe nyang muda, ka. Nyoe kalau debat kandidat kan jak peugah survei kan ikei ortodok pleuh meupatéh dah. Taeu lé debat kandidat kiban, boleh teubiet survei. Hasil survei nyan soe nyang peurubi. Hasil survei nyan soe nyang peurubi. Cuma kan teungoh kan belum penentuan. Oh watée troh hari pemilihan, hari H, kan na teungoh diumumkan, meuseu ataupun lagi na ditayang di media-media, soe nyang paling tinggi elektabilitas, nyang keu nyan tapiléh. Betul, betul. Karena pakon, meunyoe hana tapiléh, terbuang cuma-cuma suara geutanyoe. Paléng eunteuk lagi meleset nyang hanya 3%. Debat eunteuk, apabila lheueh debat, berarti suara 02 tambah menurun lom. Bele, bele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, yue eunteuk. Hai, orang na. Nombor 1 atau nombor 2? Tembus. Nyang nombor 1, Profesor Doktor Haji Bustami Hamzah. Nombor 2? Nombor 2, Doktor Haji Muzakir Manaf. Oke, Doktor Muzakir Manaf, mantong galak aku. Doktor pu nyan, doktor pu, doktor Jemarum. Keu nyan jeuet keu doktor, doktor nyan jeuet tabloe, bang. Kon meusti resmi that tajak sikula sampai beungoh sawoe seupôt, hana payah haji. Na péng, na doktor. Oh, mak oi. Ha, nyang jeulaih kan, Muzakir Manaf. Pat nyang ka jeulaih that, Maino? Sarjana pat nyang ka jeulaih that, jak sikula seupôt nyan pat nyang ka jeulaih that? Pokok jih Muzakir Manaf nyang meunang. Ha? Muzakir Manaf. Nombor berapa woi, ya? 02, 02. Doktor Haji Muzakir Manaf, nombor 02. Dua-dua rakaat keu ibu but. 02 menyala hai. Cuma survei nyan, soe nyang peuteubiet nyan. Kon survei jih meunoe jih. Pertama, survei kan tergantung yang bayar. Yang kedua, nanti penentuan di hari H. Jadi, na survei ini, survei hari H. Yang Tangi ureueng kerja. Assalamualaikum. Suara hasil survei. Kan untuk survei uroe nyoe kan tujuan jih menggiring opini publik. Namun nanti penentuan survei pada hari H tatakalon. Jadi, meunyoe untuk survei hari-hari lam padum-padum uroe nyoe, memang tujuan mereka untuk menggiring opini publik. Mereka itu sebagai konsultan politik. Berarti dari survei menang sampai hari H, awaknyan hadiah main-main lé. Hai, dari survei menang 01. Meunoe Bang Ali peugah, Bang Ali ka pasti piléh nyang menang. Nyang menang Bang Ali. Oh, ni ayah, ayah. Ya. Muzakir Manaf nyan jujur ureueng jih, watèe geupeugah haba uroe nyan kan, meunyoe gobnyan jeuet keu gubernur, bah jai pengangguran. Nyan jujur, sesuai dengan peue geupeugah, kèe nyan kupiléh. Supaya di Aceh bah le pengangguran. Keupeue teuma ureueng Aceh le keureuja bu, kan? Untuk mantong, hana peue. Nyang penting, adak menganggur na péng. Intinya mantong kan? Keupeue keureuja na péng. Beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi. Pokoknya jih beutapajoh bu beungoh poh 1, bèk tapajoh bu poh 7. Meunan keuh. Peue tapajoh bu beungoh poh 7 keunong diabet. Nah. Luar biasa. Nyang serius, ha, nyang serius nyoe. Kan serius. Tidak kuat nangon, tidak kuat nangon ureueng nyang tidak pakai. Idup 01 tiga ilèe. Ai, ilong. Kiban idup 01 nyang muda rot. Ilong Muzakir Manaf. Ilong Bang Manaf, apa? Idup 01. Kiban, kiban. Hai, ilong 01. Hai. Ayah muda. Ayah muda. Nyoe prediksi lôn, beuh. 01. Idroe ku sidroe ku ortodok pleuh nyoe lam gomal nyoe. Laén mandum ahli politik nyoe. Prediksi lôn, beuh. Walid, nyoe bacut dong, nyoe hanya prediksi yang memenangkan. Mantap, mantap, mantap. Karena 01 menyala di Aceh, insya Allah dengan izin Allah bersama Umbu Syekh Fadil menuju perubahan, ya. Karena pakon? Bèk ilèe, bèk ilèe, awak droeneuh main 01, 01 mantong. Nyang 02 soe nan? Mualem. Doktor Haji. Oh, ilong Mualem. Ada je peugah habis 02, ada kita apa-apa tu. Ilong Mualem, ilong Mualem. Ilong meunoe, masalah 01, 02, ilong hana peureulèe peugah, ilong nyang peureulèe peugah teutap 02, 01 tagai, laén hana peureulèe peugah. Ah, ka seumeungeut, bunoe ka peugah 02, jinoe ka meusti 01. Salah lôn peugah, silap lôn peugah, ilong teutap 01, masalah. Jadi, silap nyan, jinoe ka rezeki, ai. Biasa silap nyan, 02 hana peureulèe peugah, saudara. Politik, roke nyan. Ayah muda, politik, aneuk keu 02. Bele, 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 nyoe peugah beutôi, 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 di bibir 01. Ayah muda nyang 01, anak muda. Hai, debat beuilmiah beutôi, hai. Beuilmiah beutôi. Ya, meunyoe prediksi lôn, untuk pilkada 2024 akan dimenangkan oleh 02. Zamzami, ai. Doktor Zamzami nyan dari partai peue gobnyan? Partai Bang Surya Paloh, Partai Golkar, Partai. Oh, aku pikir tetap Mualem, Partai Independen. Pakon droeneuh hana independen sakét, neupeue ilèe neupeugah independen Mualem, limong, karap 20 boh partai pengusung. Sakét neuh. Kon nyang maksud nyan, peugah haba lôn, hana kupeugah haba, tanpa partai lain pun partai sendiri bisa mengusung Mualem. Nyan nyang maksud Teungku Nahnu mungkin. Ya, pokok jih kan, PA soe bak soe idong, PA, PA. Kamoe dan meuék na meuék rumoh gob laju, meuék rumoh droe ilèe. Jadi tamu mupreh rumoh kamoe. Hana langsung meugat langkah rumoh gob. Nyan keuh, nyan na aturan ék rumoh kamoe mandum. Meunyoe nyan, na aturan tu ék rumoh, na aturan jih. Makanya nyang dukung Muzakir Manaf. Tep-tep aja, tiga, dua, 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 dua meunan. Nyang ikot lôn, ilôn Muzakir Manaf. Nyang ikot lôn. Ayah muda, ayah muda. Nyang hana meuhojah lé kon. Nyang hana meuhojah bak 03, hana meuhojah bak 02. Ya, tahu deh, tahu deh, ya ikot, ya ikot, ya ikot Teungku Nahnu, ya ikot Teungku Nahnu, ya ikot Teungku Nahnu. Teungku Nahnu sama dulu, ya. Ilôn, ilôn Muzakir. Tha, ci tha aju. Oke, ci teugon, ci teugon, ci teugon. Ya. Walid. Walid, Teungku Nahnu sajan Megawati. Tha, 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 ci aju. Tha, tha, Walid, ilôn sajan Mualem. Tha, tha, tha. Boh tapeugah Teungku Nahnu, beleh, beleh, Muzakir Manaf sajan Megawati. Tanyoe lé. Tha, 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 Om Bus sajan tho, sajan Om Bewok. Sama jih nyan. Cuma gobnyan nyang tapeugah, nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe nyang memenangkan kontestasi soe. Hai, beleh, Muzakir Manaf na sajan Prabowo. Sajan Prabowo jih, wakil jih kan dari fraksi. Ilôn Muzakir Manaf. Teungku Nahnu. Iji kan ureueng tanyoe nyang keunan droe sabe karu sabe droe-droe bak peubrok droe keudroe. Iji bak peubrok droe keudroe. Betul, betul. Untuk pilih pemimpin, pilih beugöt, bèk tapeubrok. Bak bulan nyoe hana göt, bak bulan jih hana göt, jih kan lagèe meunan nyang pilih pemimpin. Pilih pemimpin bukan jih nyang göt, bèk tapeubrok pemimpin. Ni tanyoe. Meunyo tameunang beugöt, kau keu soyang, duek beugöt, duek Muzakir Manaf beugöt, Bang Aniar, i kamoe meunoe. Hana peubrok Bang Aniar nyoe. I kamoe, meusti lôn, pane nan peubrok, ilôn lôn pilih 01 berdasarkan seb alasan lôn. Ilôn rong. Bang Armel lagèe lôn jok 20. Kok lucu tanyoe bansa Aceh lawét nyoe ka. Makin treb, makin carông, makin treb, makin hayeue, makin treb, makin gedor cara pemikiran. Tenang, tenang. Bang Armel, Bang Armel. Apa di dalam pilkada peugah tentang kepentingan Aceh. Ha? Tetapi uroe nyoe geutanyoe talakukan kepentingan gob, takeureuja untuk kepentingan gob. Jadi nyoe hai nyambung nyoe sebenarnya. Lôn ka na ngon nyang muda. Berarti ka na dua. Berarti Bang Armel nombor lhèe. Bang Armel nombor lhèe. Meunoe, meunoe, Bang Armel. Jadi Bang Armel, Bang Armel, konflik nyoe hana peugah masalah Aceh Merdeka, masalah piléh pemimpin nyang ureueng nyang peugah lé Walid Ugeng. Jadi ka lheueh meunan, jadi konflik nyoe masalah piléh pemimpin 01 02. Aceh Merdeka. Nyoe keu piléh pemimpin, nyoe keu ureueng nyoe ka na peugah piléh pemimpin, pemimpin toh nyang tapiléh untuk toh. Ha? Untuk Aceh. Untuk toh tapiléh pemimpin. Untuk gubernur, uroe nyoe kon pemimpin gurèe meutuah, tetapi untuk alat kerja di sinan, untuk ureueng kerja nyan. Jadi ka gubernur, meunyoe untuk pemimpin Aceh, lôn ureueng biasa nyang piléh. Nyang meunan. Jadi uroe nyoe kepentingan gob geutanyoe ka dilalaikan oleh gob. Ka tuwoe tu kepentingan droe, ka tuwoe tu jinoe. Meunan. Bèk lé nyang didukung oleh ulama Aceh nombor padub. Meunoe, mandum ulama. Jaweueb, meunyoe teupinta uroe nyoe, meunyoe partai para ulama na kheueh partai PAS, partai PAS na kheueh geuusung 01. Nyang meunan. Oh. Partai PAS geuusung. Jadi nyan peugah nyan lagèe aneuk abang ayah muda, karena kan ya, jadi nyang 02 bukan na ulama. Jadi hanya lagèe nyan, partai ulama. Nyoe deungoe lé Bang Ayar. Ilôn hana lôn peugah lam PA, lam nomor 2 hana ulama. Nyang lôn peugah partai ulama na kheueh partai PAS. Bang Ayar. PAS nyan mengusung 01. Jadi hana mandum ulama cit lam partai PAS. Jadi dak gusung partai PAS, lam partai PAS hana mandum ulama inan. Nyang peureulèe lôn peugah lam partai para ulama. Abi Nabi Sang ulama cit. Tapi kan partai, berarti bapaknya partai ulama. Bèk nyoe Abi Nabi Sang ulama, partai droe geuh. Meunyoe neupeugah bunoe 20 boh partai nyang mengusung Mualem, berarti kursi di parlemen DPRD dikuasai oleh Mualem. Ka nyoe lé meunan? Beutôi. Kursi DPRD dikuasai oleh Mualem. Alheuh nyan kiban tapeugah, alat kiban tapeugah, kan Mualem masyarakat. Bang Ali. Nyang kuasai DPRD Walid, Walid, nyoe payah kujak tanyong, Walid, Walid. Bali, Walid. Kon, meunoe, Bang Armet. Jadi, bunoe na pendapat bahwa di parlemen, nyang peugah konser soe lé, nyang peugah konser soe? 20 boh partai menguntungkan Mualem. Ka nyang teken dipeugah soe? Nyang teken MUI. Ira kulit. Kon, nyang teken izin konser. Nyang teken izin konser. Memang RT RW. Pedro kulit ortodok plus. Kan dipeugah lé ayah muda Bustami. Oh, pokok jih RT RW, meunyoe hana RT RW, pane jadi konser. Man beureusaha konser di Lhokseumawe sampai rumoh droeneuh soe teken nyan? Bustami jih. Nyang teken RT RW. Geuchik. Walid, Walid nupe cek kodam juga, ka that brat dok kayu pai cek kodam, kai mo pai. Kamoe kai lagèe, that sayang ka nu. Ah, bèk lé, bèk lé, ilôn keuneuk, keuneuk. Cek kodam kai sumsik watèe nu apa? Walid. Peugah haba deungon sehat. Walid. Nyoe ilôn payah kupeugah ritual keuneuk meurumpok ngon Amul Fakih Muhammad Al-Fakih Al-Muqaddam nyang jeuet pot dikeue langèt 70 goe dalam simalam Iran. Ulôn tanyong soe meunang, boh? Neupreh, boh? Oh, neupeugah ilèe droeneuh. Kon nyan keuneuk teumanyong bak gobnyan ilèe troh jawaban. Hai, neupeugah nyang nyoe mantong. Bèk nyang kon-kon neupeugah droeneuh. Kiban nyang kon? Meulông ya. Nyoe ka beutôi jak. Meulông ya, mentah-mentah hana mentah-mentah. Hidup 01, hidup 01, hidup 01, hidup 01, 01, 01, dawa, dawa. 01 nyan hana sembahyang saboh rakaat. Nyang na sembahyang dua boh rakaat. Tapi nyang pemimpin nyoe bèk tapubrok meusidroe. Ha, nyang beutôi ureueng sembahyang dua boh rakaat mandum rata-rata sunat. Hana ureueng pubrok, Abang. Cuma nyoe kan masing-masing punya pilihan. Na ureueng pubrok inoe lam rom nyoe sang hana meusidroe nyang pubrok. Hana, hana, hana ureueng pubrok. Jadi bèk neupeugah-peugah bèk ngiring opini ka pubrok si pulan, pubrok si pulen, hana nyoe. Ka, ai beuteunang, lôn ortodok plus lam uroe nyoe adalah lôn ortodok plus dalam intelektual nyang na i kureueng nyoe. Bang Armet merupakan pakar politik 03, laén 01, 02. Lôn nyang ortodok plus ho keuneuk dong nyoe. Watèe kudeungoe argumen Datuk Tam Tung Tam Kadang 03 ju sajan Bang Armet. Lagèe bloe-bloe argumen tu kudeungoe. Hai Mameh, roh keuh sajan Bang Armet laju lam bui lé. Boleh, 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 boleh. Boleh, bacut nyoe keu Bang Armet. Hai, hai, guna nu pané sajan Bang Armet, lôn kuat Armet ganyang 03. Ha, laén 01, 02 lôn ortodok tu. Sebab cara keuneuk peugah ngon kon lé. Boleh, boleh, boleh. Assalamualaikum. Sihat, sihat, sihat. Salam. Meunyoe meunan, rasa angin ribut mantong pakai. Ha, nyoe lôn sihat, sihat lé, sihat. Lôn neupertanyakan bak Bang Armet. Bunoe geupeugah Bang Armet nyan pemilihan gubernur nyan kan pilih pemimpin Aceh. Putra si teupiléh Bang Armet nyan. Gubernur nyan pun kan pemimpin. Gubernur nyan, Bang Armet jaweueb nyan Bang Armet, Bang Armet. Pemimpin Indonesia, pemimpin Indonesia setingkat daerah. Bang Armet. Bah lôn jaweueb keu Walid nyan saboh nyan, nyan mangat ulèe keu Walid. Nyan keuh nyan, tameuangap nyan, pi ukur nyan dalam. Boleh deungoe kujaweueb ilôn, Bang Armet, Walid. Ya. Piléh pemimpin untuk gubernur, untuk ureueng Aceh, na keuh gubernur Aceh, untuk jajah bansa Aceh. Nyan ka meuramah. Nyan keuh nyan jawaban jih nanggroe, untuk khianat bansa Aceh, untuk peuhanco bansa Aceh. Nyan keuh. Nyan keuh nyan nyoe piléh gubernur di Aceh, gubernur perpanjang tangan. Meunyoe meunan, Bang, Bang, meunyoe meunan droeneuh, Bang. Hai, pajan an cikgu lagèe nyan geupeugah haba. Pajan an ka, nyoe ka tak parah. Kangkan deungoe lé ayah muda. Sang-sang gubernur nyan kira tukang bi jeulamé teungoh watèe neupeukawen aneuk ngon sang. Nyan lom meunsang-sang gubernur nyan neugara ju kan tukang nyang intat breuh rumoh ngon watèe deuk aneuk. Ha, ikei Honda. Ha, ikei Honda kaya intat sama, ha. Honda. Muda, deungon kupeugah haba cikgu baru geuék dan peugah haba kan. Hebat ka intat saboh, oi. Kali intat saboh, oi. Hai bubu nyan Honda, aja bak kèe bak kujok meurua boh tu. Hana kupatéh ikei, hana kupatéh, murukok hon tem lôn. Aduh, dawa ngon, nah, bèk lé, nyoe Bang Armet neupeugah droeneuh, gubernur nyan kon pemimpin, sementara gubernur itu adalah pelaksana tugas. Keu nyoe lé, pelaksana tugas, orang nomor satu di daerah, nyoe kan, orang yang mengambil kebijakan untuk daerah tersebut, keu nyoe kan, berarti dia pemimpin. Kiban cara neupeugah kon pemimpin? Ya, jelas. Di dalam secara tertulis nan kali.